Йӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, 200 ахӕм адӕймаджы фарон райстой цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Уымӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 805 милуан сомӕй фылдӕр. Сертификаттӕ «Обеспечение доступным и комфортным жильем» паддзахадон программӕйы фӕлгӕты афӕдзы дӕргъы лӕвӕрдтой къӕпхӕнгай. Ӕдӕппӕтӕй ныронг цӕрӕнуӕттӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2000 бинонтӕн. Ацы аз ахӕм сертификаттӕ райсдзысты 25 бинонтӕ. Уӕвгӕ арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы нымӕц гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива. Программа действует с начала 2000-х годов, но в активном режиме она действует с 2016 года. Что подразумевается под активным режимом? Объемы финансирования из федерального бюджета. В 2016 году эти объемы были увеличены существенно. Максимум у нас исторически был 2020 год, когда у нас было обеспечено более 700 семей на общую сумму 2,3 миллиарда рублей. Если говорить о результатах работы с 2016 года по 2021 год, эта категория граждан практически полностью обеспечена жильем.